Empèyan nèka ta' mungkin mampu adhâddhiyâghi orèng nèka lebur kabbhi ka sampèyan, betul? Tèngghâl la osa. Empèyan la pabhâghus hubunganna empèyan bân Allah. Marè sanèka la jhâ' ding-ngèdingngaghi bhântahan orèng. Kita dicaci tidak ada masalah, kita dibenci tidak ada masalah, kita dihina juga tidak ada masalah. Yang penting bukan kita yang mencaci. Kita mendapat masalah dalam kehidupan, ndak ada apa-apa. Sudah, jangan hiraukan mendapat masalah, ndak apa-apa. Karena memang di dunia pasti ada masalah. Betul? Kita punya masalah juga ndak ada apa-apa. Sudahlah, ndak ada masalah. Kita ndak, empon, no problem. Kaulâ bân sampèyan ècapo' masalah, ta' napa. Bermasalah, bermasalah, ta' napa. Sè penting jangan menjadi sumber masalah. Betul? Èkennèng panyakèt empèyan biyasa. Sè penting empèyan ta' dhâddhi panyakèt. Karena orèng dhâng-kadhâng dhâddhi, mon la bâdâ ghânèka biyasana, Pa'. Dhâddhi virus. Dhâddhi virus. Ju' toju', ju' toju', ju' toju'. Dhi-budhina pajhât ngajhâk orèng alako dhusa. Kan dhâddhi virus nyamana. Èngghi? Ayo, mulai samangkèn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, utamanya Ketua Takmir Masjid Raudhatul Jannah beserta segenap pengurus takmir masjid, Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Ketua Panitia Penyelenggara Pengajian Umum dalam rangka memperingati Tahun Baru Islam 1447 Hijriah. Yang terhormat guru kita yang insya Allah sebentar lagi akan hadir, Kiai Haji Abdurrahman Saleh, asli Situbondo, Besuki, Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, forum pimpinan, forum koordinator pimpinan di Kecamatan Jenggawah, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil atau yang mewakili, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama-tama, bhâdhân kaulâ malem samangkèn memanjatkan rasa puja dan puji syukur ke hadirat Allah dengan talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Karena dhân kaulâ sareng panjhennengngan malem mangkèn dipertemukan Di halaman Masjid Raja Raudhatul Jannah, dalam acara pengajian umum peringatan Tahun Baru Islam 1447 Hijriah, bertepatan sareng bulan Juli 2025. Malar moghâ kaulâ bân panjhennengngan sè samangkèn parappa'na sehat, terros sehat. Ghi' parèngè lanjhâng omor. Odi' sampè' taon dâteng. Marè taon dâteng, dhâr ghi' taon dâteng. Tor terrosa odi'. Dhâr terro matèya. Dhâr lanjhâng omor. Oh, èngghi, kok. Amin, èngghi. Mandhâr lanjhâng omor. Kalakowanna bhâghus. Rejekkèna lancar. Iyâ. Makè lanjhâng omor mon ta' andi' apa sakalè. Alhamdulillah, kaulâ mangkèn bisa hadir neng kecamatan kaulâ dhibi'. Sè kaulâ dhibi' lahir neng è Kecamatan Jenggawah. Orèng Jenggawah kèng bâdâ è Madhurâ, mangkèn apidato neng è Jenggawah. Berarti kaulâ pulang kampung, kèng ta' bisa molè. Kaulâ nèka lucu mangkèn. Kaulâ lahir è Jatisari, Jenggawah, Jember. Mangkèn kaulâ bâdâ neng è Madhurâ. Mangkèn kateppa'an palèman ka Jenggawah, èpapidato neng Jenggawah, kèng kaulâ ta' bisa molè ka compo'. Karena jadwal rosak. Salbut. Jadi ghellâ' pagi Probolinggo, marè dhuhur Besuki, marè maghrib nèka ka kanto, Isya awal, pas langsung marèna ka Rembangan, Arjasa. Ka Arjasa, pas langsung ka Bondowoso. Romana dhisa, pas ka kassa. Adâ' ta' tatemmo, dhâddhi molèya ghu'-lagghu' bhâi. Sè pentèng kaulâ la tapangghi bân rèng Jenggawah, sasama orèng Jenewa. Sè Jenewa iko. Enga' orèng luar negeri, ro. Sasama orèng Jenewa, mangkèn kaulâ la tapangghi, kaulâ bisa nostalgia bân bisa ngèssè pangajiân, malar moghâ rajâ manfaat. Malar moghâ rajâ barokah. Torè sholawatan ghâllu nèka, ghi' salbut ghuru ta' ètemmo karona. Asap sep-sap ta' ètemmo karona. Ghi' buru dâteng, ghi'. Ghi' torè. Dâremma orèng sè lèbât dâ' mobil. Lorongan la tatotop kabbhi. Ghi, pon. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam. Salawatullah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Torè, lanjut. Sampè' kondusif, ghi' ta' patè aman kabâdâ'ân. Ya Nabi. Sekali lagi, sekali lagi. Pas lanjut pangajiânna, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi. Allah, ya Rasul. Wes, ikuti cerita berikut ini. Kan sejarah. Tahun baru Islam kan sejarah. Ketika para sahabat, oh, kompoy. Dâbu-dâbu binè'an dâ' iyâ. Keridu ngono. Di, lakè'an ini mana? Budi disewa. Oke, pon. Ketika para sahabat Nabi sudah menyetujui akan ada kalender Islam. Kalender Islam itu baru ada setelah kepemimpinan Sayyidina Umar di tahun 17 Hijriah. Jadi dari Nabi itu, dari hijrah Nabi, Ghi' buru la nyaman. Sudah. Mari, dana. Setelah, aduh, tahu. Ketika kepemimpinan Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu disepakati akan ada kalender Islam, kemudian rapat membahas apa? Kira-kira tahun baru Islam itu akan dimulai dari bulan apa? Nah, ini, gitu ya. Dari bulan apa? Kemarin ketika rapat-rapat disetujui, itu harus dimulai dari peristiwa hijrahnya Nabi. Ada yang usulan, cèpon, dâ' remma. Mon tahun baru Islam ka'dinto momentumnya momentum lahirnya Nabi. Ada yang usulan bagaimana kalau momentum hijrahnya, maaf, momentum tahun baru Islam itu ambil momentum wafatnya Nabi. Kemudian disetujui, bagaimana kalau hijrahnya Nabi? Setuju, pon. Mangkana èkoca' kalender tahun baru Hijri, ya. Karena sepakat bahwa hijrahnya Nabi, hijrah. Wis. Kemudian rapat polè, èmolana dâri bulân apa? Napa è bulân Syawal? Napa è bulân Dzulqa'dah? Sè ca'na rèng Madhurâ bulân takèpè'. Napa bulân Dzulhijjah? È bulân Rè Rajâ. Napa bulân Muharram? Ya, sekarang ini. Jadi, dibahas itu. Ketika dibahas, dibahas, akhirnya sepakat. Awalnya ini diusulkan oleh Sayyidina Utsman, sepakat akhirnya bulan Muharram. Kenapa bulan Muharram? Nah, ini ayo ngajhi ghâllu. Ini jhâ' empèyan ta' osa mèkkèr man ka ka'man. Bâk serius ghâllu. Angghep mangkèna sakola empèyan ghâllu. Dhâggi' ta' enga', dâ' masalah. Jhâ' rèng tadâ' ujina, adâ' imtihanna, bân tadâ' bintang pelajar, adâ' bintang kelassa. Anapa? Ghulâ ta' andi' hadiah. Ngabâs-ngabâs ghâllu, ngabâs ghâllu. Mandhâr ngartèya. Kenapa kok bulan Muharram? Ada beberapa alasan kenapa harus bulan Muharram. Pertama, bulan Muharram itu adalah bulan mulia. Satu tahun itu ada 12 bulan. Ta' kèra obâ molaè lambâ'. Mon sataon pagghun 12 bulan. Nah, di antara 12 bulan, minha arba'atun hurum, ada empat bulan mulia. Tiga berkumpul, satu menyendiri. Yang tiga berkumpul itu apa? Èdingngaghi. Dzulqa'dah. Dua, Dzulhijjah. Tiga, Muharram. Bânnè Musleh. Muharram. Nèka kompol. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Marè pammadhurâ bhâi lè kakatè. Takèpè. Aduh, takèpè. Apa sello, ya? Sello. Sello. Iyâ, bhâi sello bhâi la. Sello, pas. Besar, pas. Suro. Ya, jadi ya, apolong, tello', takèpè, takèpè, rè rajâ, sora. Ghi, apolong. Sèttong menyendiri. Apa namanya? Rajab. Rejjeb. Coba empèyan ngoca' Rejjeb. Bibirra angangan apa akèkep? Rajab. Dhâddhi akèkep, kan? È bulân ghânèka jhân ta' ollè ta' bhânta, nya'-bânnya' ta' ollè, ta' ollè alakowan maksiat kalabân bânnya' bhânta. Rajab. Akèkep. Padâ bân Nabbhi Adam, mon Nabbhi Adam akèkep Adam. Mon binè'an Hawa. Hawa. Mon Nabbhi Adam akèkep Adam. Hawa. Sajâpon Kè Sattar lambâ', arapa binè'an ma' Jeremy? Polana katoronna. Tapè bhunten, mandhâr dhâddhiyâ Jeremy sè bhâghus. Èdingngaghi, bâdâ sè Jeremy sè bhâghus. Bâdâ. È kanto kan bâdâ RA kan? TK, ada RA. Ngghi. TK kan? È kanto bâdâ TK. Ghuru-ghuruna kodhu Jeremy. Mon ta' Jeremy, na'-kana' ta' kèra cerdas, jâ. Betul? Kita mengajarkan kepada anak-anak kita itu harus cerewet, tapi cerewet-cerewet yang betul, yang bisa mencerdaskan. "Ayo, Nak, sebelum makan, yuk baca doa, yuk." Ya. Enga' empèyan nèka. Ana'na ghi' kènè' ghi' ta' tao abhânta, jhâ' èbhântaè bân empèyan, padahal ta' tao abhânta. Mella' jâgâ langsung, "Adik sudah bangun, ya?" Èbukka' popo'na, wuh, popoknya penuh. Be'o lagi. Ya, abhânta ngarèng ghilâ. Padahal bâjâna ta' tao abhânta. Embu'na bhânta malolo. Kèng coma terima kasih, wahai ibu. Gara-gara sampèyan Jeremy sampè' abhânta ka ana', akhirnya ana' banyak kosakata sampè' mangkèn pènter abhânta. Mon èbâghi ka bapa', jhâ' rèng bapa' ta' patè abhânta. Palèng ghun atolè. La jâgâ, iyâ. Ondur la. Marè dâ' iyâ ghun atolè polè. La tèdung, iyâ. Ghun duwâ' jiyâ la. La tèdung, la jâgâ. La tèdung, la jâgâ. Dhâddhi ghu'-lagghu' bâjina ghun tao jârèya la. La jâgâ, iyâ. Tatemmo polè, la tèdung, iyâ. Tapè gara-gara sampèyan pènter abhânta, terus kemudian dididik, kalabân sampèyan cerèmè dididik, maka na'-kana' sampèyan cerdas-cerdas. Sehingga anak-anak itu bisa cerdas, menjadi orang sukses, benar-benar karena jasa ibu. Tanpa ibu mereka bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Tepuk tangan untuk para ibu. Wahai para bunda, èdingngaghi polè, Bunda. 4 bulan mulya. Mangkèn nèka teppa' ka bulan mulja, lho. Luar biasa. Mangkèn malem tangghâl 9. Betul? Malem tangghâl 9 Muharram. Bukan Miladiah. Muharram. Malem tangghâl 9. Malem Sabtu ghi mangkèn ghi. Malam tanggal 9. Besok ini kalau mau puasa niatnya Yaumat Tasu'a, tanggal 9. Hari Ahad, Yauma Asyura, malam tanggal 10. Apasa? Sè apasa? Sè ta' apasa? Ini sè ta' apa. Sè sunnah. Sampèyan mandhâr kowadhâ. Ngakan. Enten jhâreng ghulâ la tao. Jenggawa. Jenewa. Wis. Ghulâ mangkèn nerrangngaghi Muharram. Karena itu adalah bulan mulia. Terus kemudian, ada lagi alasan. Konon katanya, menurut keterangan, kenapa mengambil bulan Muharram? Karena di bulan Muharram ka'dinto, Ibu, adalah awal persiapan Nabi dan sahabat Nabi mau hijrah ke Madinah. Persiapan. Kapan hijrahnya? Bulan Muharram? Bukan. Rabiul Awal, bulân Molod. Tapi persiapannya dari kapan? Persiapannya dari bulan Muharram. Jadi, torè ngala' neng bulan Muharram. Jadi, mangkèn ka'dinto bulan Sora. Bahkan, mènabi tradisi Jawa, ka'dinto mon bulan Muharram èkoca' bulan mandi. Kerrès-kerrès èpandi'i bulan Muharram. Bulan Sora, ghi, bhender ghi? Oh, ghi, pandi'in bulan Sora. Empèyan sènga' mon mandi jhâ' dântè' bulan Sora. Bâceng empèyan. Mon terro bersè empèyan mandi, dâremma? Mandi lèma kalè saarè. Berapa? Mandi lèma kalè, maka bersè sampèyan. È kamma? Di Masjid Raja, Raudhatul Jannah. Empèyan mandi ka'dinto. Kaulâ akan menjelaskan bagaimana Nabi menggambarkan sholat itu bagaikan air yang berjalan di depan rumah kita. Ada air jernih mengalir di depan rumah kita. Kemudian Nabi Muhammad menjelaskan bagaimana andaikan dirimu mandi lima kali di air yang jernih itu. Nabi kemudian bertanya, "Apakah masih ada kotorannya?" Yang jelas tidak ada, karena mandinya sudah lima kali. Mangkana kaulâ bân sampèyan, mènabi mandi, yâ, pasèpa', yu', mandi sakalè sè mapan, jhâ' mandi ka bhucarèn. Torè mandi, empèyan mandi ka aèng sè jernih. Kadhung mandi torè, malè tao ka carana mandi sè bhendher, areng-bhâreng. È kamma? È Masjid Raudhatul Jannah. Mangkèn nèka masjid mabâdâ acara peringatan Tahun Baru Islam, itu semata-mata ingin juga mengenalkan bahwa nèng è Janggawa rè bâdâ masjid. Tako' ta' tao, ro? È Janggawa nèka bâdâ masjid, nyamana Raudhatul Jannah. Artèna napa? Tempat ini adalah tempat untuk kita sholat, biar makmur masjidnya. Apalah artinya, mangkèn bânnya' masjid mapan, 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 tapè seppè dâri sholat berjamaah. Betul? Nèka bânnè urusan bangunan fisik yang dibutuhkan, tapi bagaimana kemakmuran masjid yang perlu dijaga. Dijaga dengan apa? Dengan sholat berjamaah. Kenapa kita harus sholat berjamaah? Yuk, empiyan onèng ka embi'? Onèng. Mon ta' tao ka embi', mayu molè. Onèng ka embi'? Embi' ghâruwa sè tako' ka macan mon bi' kadhibi'. Mon embi'na long-polong bânnya', makè macanna buru. Betul? Kita itu lemah kalau sendirian. Tapi kita kalau bersatu, buru makè sè orèng-orèng merasa kuat. Torè mon ta' parcajâ, jhâ' Muslèya ompama pas kadhibi', karoyok bân binè'an sajâgât kadhâriyâ. Mon ta' bângkè, yâ. Arèya makè mas-lemmas pon pas sampè' Muslè ètèbâ, èpaancor, ètèmbhântèngngaghi mala pola. Èkobit kènè' sokonè èbâng. Ai, mangkana orèng along-polong pastè barokah. Barokah. Makè adhâ'âr, adhâ'âr, makan itu. Kalau bersama-sama barokah. Betul. Tha'amul itsnain kafis tsalatsa. Wa tha'amus tsalatsa kafil arba'ah. Makanan untuk dua orang itu bisa cukup untuk tiga. Persediaan tiga orang bisa cukup empat. Kalau bersama-sama, ma' bisa. Sakonè' èbâng. Karena di situ ada empati, di situ ada simpati. Coba mon ngakan bi' kadhibi', tarèng segghut bâdâ jhuko' kaèlangan. Encana ghuring tellor, Bu. Apa iyâ ko' aghuring tellor ghellâ', Na'? Tello'an. Ma' tadâ', Bu. Boh, bapa'an ngakan kadhâng. Ah, pon, jelas? Ayo, salat berjamaah neng kanto. Bulâ lebur nèka. Masjid kanto pateppa' neng pèngghir jhâlân. Nèka masjid nèka ta' langkong, nèka dhâlemma Allah, jadi harus betul-betul dihormat. Betul? Betul-betul dihormat dengan cara apa? Bulâ bân sampèyan mon entar ka masjid nèka sènga' jhâ' pas langsung toju'. Bâdâ salat nyaman tahiyatal masjid, ngormat masjid. Embiyan ngormat. Dhâggi'ân rèng-orèng sè lèbât kanto jhukemmè, èyatorè nèka bâdâ jeddhingnga kassa'. Kèng ta' langkong, nyabâ amal ka kanto. Nèko rowa bânnè kamar mandi umum, rowa kamar mandi, toilet khusus untuk orang yang mau beribadah è ka'dinto. Jadi caranya bagaimana? Ngala' ghântèna aèng, nèka nyabâ obâng neng kanto. Kor la kemmè. Serta-seran. Pas toju'. Sala ta' èsèram. Pas ghun ko'-nongko'. Aduh. Ya Allah, sanna mokka' jeddhingnga, sret, pas bâdâ ko'-nongko' dhiyâ. Aduh. Ternyata sè ngèssè'è pas teppa' ka na'-kana' dhât-ngodâdhân dâteng malem mingguwân. Pas bânnè entar-kantar ka masjid. Sènga'. Arè dhâlem Allah, Cong. Entar ka terminal bhâi. Mon akemmè. Jhâ' entar kana'. Carana dâ' remma? Ghântè'èn. Mon neng terminal 2.000, ngèssè 5.000. Ta' ènggi, ghi? Mon jhâ' neng terminal 2.000, è dhâlem Allah masa' mangèssèna 2.000? 5.000. Mon parlo, 10.000. Iyâ, ghâgghâ. Kencing sambil beramal. Kencing sambil beramal. Ènggi, buang air besar sambil beramal. Enga' mangkèn empèyan nèka ju'-toju' nga' kanto. Alhamdulillah, bânnè sambil beramal. Sambil ngala' amal. Ya, jadi berkat jadi. Bânnè sambil beramal jadi ya. Sambil ngala' amal. Alhamdulillah. Jadi ada neng-teng gitu ya. Alhamdulillah, maghi ana'na neng-tengngaghi kèya. Dhâddhi marèn ka panitia, jhâ' sa-sossa mon èkoca' berkadda korang, jhâ' sa-sossa. Anapa? Sè entar bânnya' ghâllu, maghi ana'na èpaneng-teng kèya. Sakalangkong, sakalangkong. Yè, sè pentèng empèyan bisa possa' nga' nèka, panitia kobâsa ghuru, ngabâssaghin. Ènggi bhender? Ngabâssaghin. Wuh, kajâ orèng sini kira. Alhamdulillah. Lanjut. Sip, mayu kok ganggu, ah. Ghulâ du'a sè hadir mandhâr èpadhâddhi orèng ghus-bhâghus. Dhâddhi orèng soleh. Dhâddhi orèng musleh. Malar moghâ dhâddhi orèng sè soleh, dhâddhi orèng sè musleh. Mon rèya kan ghun nyamana musleh. Belum tentu lakona musleh. Soleh nèka orèng sè bhâghus, ka Allah bhâghus, ka manossa bhâghus. Mon musleh, bânnè ghun bhâghus ka Allah, bânnè ghun bhâghus ka manossa, tapè berusaha kaangghuy memperbaiki diri sendiri bân memperbaiki sekitar. Ghuru musleh. Ca'èpon. Mon rèya, bânnè, arè ghun nyamana musleh. Apalah arti sebuah nama? Selamet labu. Ribut, dâ' apa? Apalah arti sebuah nama? Dhâddhi, lah, jhâ' ghun nyama jârèya. Thank you. Ya. Embiyan dhâddhi orèng bhâghus, nèka ta' ghâmpang. Kaulâ terro matora bâdâ dhâbuna ulama, asmana Abdullah bin Sahal. Beliau menyatakan bahwa ijtama'al khairu fi arba'i khisal. Seluruh kebaikan itu akan berkumpul dari empat sifat ini. Malar moghâ sampèyan dhâr andi' empa' sifat nèka. Amin. Sampèyan malar moghâ andi' empa' kalakowan panèka. Amin. Wa biha saral abdalu abdalan. Dari empat ini, wali abdal itu menjadi wali abdal. Sadhâjâ sè hadir panèka malar moghâ dhâddhiyâ kekasih-kekasihnya Allah. Bagaimana untuk menjadi kekasih Allah? Katanya harus melakukan empat hal ini. Allah. Bânnya' iklan adinna rè, yu. Èolangna polè. Maaf. Anè pegghâ' di iklan. Jadi, bâdâ empa' kalakowan, sè ka'dimma dâri empa' kalakowan ka'dinto, nèka sombher kabhâghusân. Dhâddhi, biyan mon rèng Jenggawah ngalakonè empa' kalakowan ka'dinto, maka panjhennengngan sadhâjâ insyaallah lebur alako bhâghus. Amin. Mon lebur alako bhâghus, berarti embiyan dhâddhi orèng sè sip. Ca'èpon, embiyan mon lebur ngalakonè empa' nèka, insyaallah embiyan bhâkal dhâddhi kekasih-kekasih Allah. Bhâkal dhâddhi wali abdal. Amin. Amin ya rabbal alamin. Pola bisa roh. Satu. Èdingngaghi. Ikhmasul butun. Bânnè budun. Mon budun rowa sè nyok-nyok rowa. Ikhmasul butun. Mengosongkan perut. Ta' patè bânnya' ngakan. Duh, arè berrâ' rèya. Berrâ' ghi? Berrâ', berrâ'. Dua, wasumtu, diam, ta' patè bânnya' bhânta. Oh, berrâ'. Pas kemma rè sè ghâdhâmmang rè. Wal uzlatu, lebih sering menghindar dari pergaulan yang tidak baik. Berrâ' polè. Ya, mayu molè, yu. Empa', wassaharu, sering bangun malam. Begadang karena bangun malam. Bânnè begadang, oh, begadang. Jadi ini begadang karena bangun malam. Bangun malam karena ibadah malam hari. Empat nih. Jadi nomor sèttong apa? Duh, tao. Dhâddhi engko' èangghep no' kèyong, ya molaè ghellâ'. Subhanallah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ada empat kebaikan, bila mana itu dilakukan, maka kita akan sedang berbuat baik. Dan dari empat pekerjaan itu, kalau itu istiqomah dilakukan, dia akan menjadi kekasih Allah. Nomor satu, mengosongkan perut. Sip. Nomor dua, makan. Enjâ' ya adâ' yang utama, makan nèko, ah. La ilaha illallah. Ya Allah. Ma' pas makan, deh. Ngakan apa pentol? Nomor dua, diam. Nomor tiga, menghindari dari pergaulan yang tidak baik. Yang keempat, begadang, bangun malam karena beribadah. Semoga bisa. Semoga bisa. Semoga kita dengan empat pekerjaan itu, kita menjadi orang yang husnul khatimah. Ya Allah biha. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah. Ya Allah bi husnil khatimah. Sekali lagi. Ya Allah. Amin ya Allah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah. Ya Allah bi hus. Oke, bismillah. Perut kosong. Hus. Arèya bahasa biko' rèya. Empèyan onèng ka bel sè dhâri ano ghuru lambâ', ghuru. Bânnè bel tet, bânnè sè dhâri rowa. Bel sè dhâri ano rowa. Apa ro? Lonceng, tong, deh. Tahu, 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 tahu. Ya, ya, ini kaki. Bel itu, kalau ingin bunyinya nyaring, maka di dalam itu harus kosong. Betul? Kosong. Kalau kosong, kassa muni pentong, tong, tong. Tapi kalau penuh di dalam, essèna lebur, mon penuh, munyinya Wah, ta' langkong, Bu. Ta' langkong. Kopèngnga wae totop. Ta' langkong, ta' langkong. Saporana, Bu, saporana. Bânnè salana kaulâ, Bu, essona nyaman ghâllu. Èdingngaghi. Empèyan mon tabun kosong, awirid, lebur. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyaring. Astaghfirullahal'azim, astaghfirullahal'azim. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Nyaring. Khusyuk. Coba mon tabun kennyang. Èdingngaghi. Afdhaludz dzikri, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tasbih, tasbihna asal èpereggem. Èpereggem, illallah. Nyonglet, tasbih ghâgghâr. Ètanya'aghi, ollè bârâmpa la? Arapa? Kennyang. Kennyang. Mon tabu' kennyang, napso tèngghi. Kèng mon tabu' lapar, napso toron. Karena lapar. Mon tabu' kennyang, napso tèngghi. Coba Ramadan dulu itu, yang sebulan ya, pas teppa' dhuhur loh, kita lapar, makè bâdâ rèng binè' raddhin, èlang. Bâh ngoca', "Wa' cewek raddhin." Iyâ. Iyâ. Èlang. Sèra sè bisa mengendalikan nafsu, malarat, nèng. Mangkana orang yang bisa mengendalikan nafsunya itu, itu orang cerdas. Orang cerdas itu orang yang bukan punya titel akademik tinggi. Orang cerdas itu bukan orang yang IQ-nya hebat, bukan. Tapi siapa orang yang cerdas itu? Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdas itu adalah orang yang berhasil mengendalikan nafsunya dan dia selalu melakukan amal baik untuk dibuat bekal setelah dia mati. Itu cerdas. Makè pènter nèka enna' mon tidak bisa mengendalikan hawa nafsunya, itu bukan cerdas. Apa? Bodoh. Dungu. Enga' mangkèn nèka empèyan. Masya Allah, berhasil mengendalikan hawa nafsunya. Mon can nafsu, soro jhâ' entar ka pangajiân. Nèka kabiyasaan mon can nafsu la soro jhâ' entar, bâh dâteng. Sè ngaronyo, sè pelengngen, sè mater ya, dâlâ usaha bâdâ iyâ. Coba mon pangajiân jhâ' rèng dhâ-kadhâng mon anu, bâh katondu. Katondu, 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 katondu. Coba, bâh, ngoca', "Demikian yang bisa saya sampaikan." Coba suar, èlang. Èngghi kan? Tapè empèyan mangkèn tangar. Mata mella', mungkin tabu' parappa'na ta' patè kennyang. Kèng mon lagghu' bâgi apasa, Yaumut Tasu'a, tanggal 9. Nabi Muhammad itu tidak pernah berpuasa tanggal 9 bulan Muharram. Cuma Nabi Muhammad berjanji, "Andaikan umurku sampai tahun yang akan datang, saya akan berpuasa pada tanggal 9 bulan Muharram." Tapi akhirnya Nabi Muhammad wafat, maka itu disebut sunnah juga karena itu sudah diniati oleh Nabi. Jadi lagghu' mon sè apasa, ya torèn. Dumalem apasa, Yaum Asyura, luar biasa. Berapa pahalanya? Puasa satu hari pada tanggal 10 itu menyamai puasa setahun. Lo, setahun. Setahun, setahun. Setahun saarè. Dahsyat. Mon ri'-bâri'ân tanggal 9, hari Arafah, bulan Dzulhijjah, tanggal 9, bâh kalagghu'na tellasan. Kassa' apasa saarè bisa nyapora dhusa sataon sè talèbât bân sataon sè bhâkal dâteng, ollè 2 taon. Wuh. Alhamdulillah, kèng ta' apasa. Cobâna rowa sè rajâ, yu. Jhâ' parappa'na man-nyaman ngakan, bâh ngoca'. Aè, man-nyaman apasa, la lapar, bâh ngoca'. Arapa bâ'na? Apasa. Huh. Arè lako. Jhâ' pasa'an Ramadan la marè ghi' la pasa bhâi. Bâh ngoca', "Lho, arèya ghânjhârânna rajâ." Huh. Dhu ma' makompol ghânjhârân malolo. Aro bâgiyân saporana, bâgiyân tan-sètan. Bâgiyân tan-sètan. Sètan nèka mon sè dhâri jin maca'aghi Ayat Kursi katonon. Enga' Susana lambâ' sè dhâddhi hantu, ro. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Susana pas ngoca', "Panas." Marè sè nènga dos, èlang. Berarti sekian, Pak. Adâ' polè la. Film horor la lambâ' dâ' iyâ lakar. Sè nèser ka dhâghâng satè bân dhâghâng bakso. Malolo ènom bân Susana èdhuk-lodhuk. Maca'aghi Ayat Kursi. Ghâruwa mon sètan sè dhâri jin èmaca'aghi Ayat Kursi, katonon. Mon sètan sè dhâri manossa, jhâ' maca'aghi Ayat Kursi, maca kèya. Maca kèya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Can sètanna, padâ sètanna. Lesso, yu. Bânnya' anu, naro, bânnya' cobâ'ân, naro. Tapè biyan mon alako kabhâghusân, mon ngèdingngaghi bhântan orèng ta' kèra dhâddhi. Betul? Paloros jhâ' ding-ngèdingngaghi. "Innaka la taqdiru an tardhan nasa kullahum, Kalian itu tidak akan mungkin mampu untuk menjadikan hati semua orang itu akan senang kepadamu. Ndak mungkin mampu. Bâdâ sè lebur, bâdâ sè ta' lebur, bâdâ sè bâji', bâdâ sè senneng. Arè molaè lambâ' la dâ' iyâ ta' kèra obâ. Betul? Musleh dhika pidato ta' kèra pas senneng kabbhi, dina ko' molèya. Mau nyarè alako. Èna molèya marèn marè pidato molèya. Ko' ta' neng è dinna'. Ma' nyarè alako pas soro neng è adâ'na masjid rèya. Ollè molèya. Tapi apa katanya? Kata Imam Syafi'i, "Kamu itu tidak akan mungkin mampu untuk menjadikan hati semua orang itu senang kepada kamu. Sudah biasa. Sudahlah. Fa aslih ma bainaka wa bainallah. Ayo saja perbaiki hubunganmu itu dengan Allah. Pabhâghus hubunganna bâ'na ka Allah. Summa la tubali bin nas. Sudah, jangan hiraukan cacian orang. Jangan hiraukan hinaan orang. Mencaci." Dâri kamma sampèyan, Bu? Dâri Balung. Ma' cè' jhâuna. Pon lèngghi, atorè. Alhamdulillah. Ngèrèng sè bâdâ dhâ'âr. Sè tadâ' dina, pan sè dhâ'âr. Apa la ko' ghi' buru sè bâdâ. Kaloppaèn la. Ka'. Bosan. Sampèyan nèka ta' mungkin mampu adhâddhiyâghi orèng nèka lebur kabbhi ka sampèyan, betul? Tèngghâl la osa. Sampèyan la pabhâghus hubunganna sampèyan bân Allah. Marè sanèka la jhâ' ding-ngèdingngaghi bhântaan orèng. Kita dicaci tidak ada masalah, kita dibenci tidak ada masalah, kita dihina juga tidak ada masalah. Yang penting bukan kita yang mencaci. Kita mendapat masalah dalam kehidupan, ndak ada apa-apa. Sudah, jangan hiraukan mendapat masalah, ndak apa-apa. Karena memang di dunia pasti ada masalah. Betul? Kita punya masalah juga ndak ada apa-apa. Sudahlah, ndak ada masalah. Kita ndak, empon, no problem. Kaulâ bân sampèyan ècapo' masalah, ta' napa. Bermasalah, bermasalah, ta' napa. Sè penting jangan menjadi sumber masalah. Betul? Èkennèng panyakèt empèyan biyasa. Sè penting empèyan ta' dhâddhi panyakèt. Karena orèng dhâng-kadhâng dhâddhi, mon la bâdâ ghânèka biyasana, Pak. Dhâddhi virus. Dhâddhi virus. Ju' toju', ju' toju', ju' toju', ju' toju'. Dibudin pajhâk-ngajhâk orèng alako dhusa. Kan dhâddhi virus nyamana. Èngghi? Ayo, mulai samangkèn. Aduh. Kalowar, ka dâlem. Asap sep-sapan, yu. Yes. Nomor dua apa jân sè ghellâ'? Diam. Intina nèka mon kaulâ bân sampèyan è dâlem masalah colo', nèka, culut, bibir, lidah kita, lisan kita, gini loh, Bu. "Falyaqul khairan aw liyasmut." Berbicara yang baik atau diam. Kalau mau bicara, silakan bicara yang baik. Kalau ndak bisa, diam. Embiyan kalau memang tahu, katakan tahu. Kalau memang ndak tahu, jangan sok tahu. Pengumuman. Tidak semua apa yang kita tahu, kita harus beritahu. Beri tempe saja. Saya ulang, apa yang kita tahu tidak semuanya harus diberitahu. Mengapa? Karena tidak semuanya perlu dikonsumsi oleh publik, oleh semua orang. Ada bahasa yang memang tidak harus diketahui orang. Contoh, rahasia orang. Sènga' jhâ' la'-bâlâ'ân, yâ. Yâ. Sènga' jhâ' la'-bâlâ'ân. Iyâ. Sènga' jhâ' la'-bâlâ'ân. Iyâ. Sènga', la. Sènga', sènga'. Di-budina tè-matè capo' sènga' jârèya. Ada yang memang hanya diketahui oleh kita, ndak boleh diketahui orang lain. Kita itu punya privasi loh, Bu. Kita itu punya privasi, bâdâ rahasia sè ta' ollè ketahui orèng. Contohnya apa? Hubungan kita dengan istri suami kita, apaan, bâdâ konslet. Oh, coy kebodo. Ècèr-cèr dâlâ dâpa' ka pasar Jenggawah. Mon tang lakè rèya cerrè. Dâri cerrè. Pèssèna sabâ' lem-lebbâr dâlem. Adâ', entar ka sabâ noro' lemarina. Tèdung noro' lemarina. Pas ngoca' sè kancana, "Matè'è kèco'." Kèco'. Kan sè nyessa lebbâr kan bâ'ân. Kèco'. Pas ngoca' sè binè', "Adhu, bi' engko' bârâ'è kèco'a, la temmo yallè ka lebbâr laèn." Oh. Dhâddhi sapasar sè kabânta. Itu privasi kita dan keluarga kita, orang lain tidak boleh tahu. Betul? Empiyan mon andi' masalah, pagghun ngabâlâ, pagghun sè nolongè pagghun lakèna empiyan, ta' kèra rèng pasar. Empiyan mon maso' ka puskesmas Jenggawah, ta' kèra rèng pasar sè ngaterraghi, pagghun lakèna sè cerrè' jârèya can empiyan. Akhèrra empiyan marè parèksa-parèksa can dokter, pas ngoca' dokterra, "Ini harus opname ya, Pak." "Oh iya, iya, ndak apa-apa. Urus, Pak. Urus dulu. Ini biayanya ada ini, ini." "Oh iya, iya, iya." Tarèngè pakalowar bân bâr-lebbâr. Ente dingngaghi. Dingngaghi. Èpamaso' tanangnga. Empiyan la dep-keddhebbhân la sakè' dhi. Pas empiyan pas ngoca', "Kalowar kèya." Pas ternyata empiyan pas kasta, ternyata tang lakè, ya, mon pèt-kapèpèt, èpakalowar kèya. Ternyata wa' engko' èbâjâr, wa' kana', alhamdulillah, ko. Adhu, sanna molè nèng, masya Allah, pas sè majârin sè lakè, marè bâjâr, dhâddhi pas empiyan ngoca', "Ya Allah, tang lakè ternyata open," iku. Molè, sanna molè nang tenang-tenang, bâk sehat sè lakè pas ngoca', "Ya, biayana ngabi' 5 juta rèya," iku. Arapa, Mas? Ya ghântè. Abinèna pas ngoca', "Ya Allah, ternyata pagghun cerrè'." Torè, torè, torè. Duwâi torè mangkèn. Lakèna empiyan sè cerrè' dhâr lambâ'â. Oh, ngarodhu'. Berarti parappa'na terjadi, ya. Mandhâr lambâ'â. Bânnè ghun èpèssè. Bânnè ghun èbâghi bân pèssèna. Bâghi bân bâr-lebbâr apa? Amin. Lakèna empiyan open. Amin. Sè lakè'an èdu'aaghi kèya binè'an. Sè binè'na empiyan sè kerras. Sabbhâr. Mara ngoca' amin, bân salabân dhibi' potang ngoca' amin. Lakèna ghi' buru ngoca' amin, ngarodhu'. Binèna marèna nèka, marè bulân Muharram nèka, sabbhâr. Alhamdulillah. Wuh. Sè ngerrepan pèssè èkabâlâ ka sè lakè. Èsangghu sè lakè malolo sè ngerrepan, jhâ' makè bâ'na ngerrepan kèya makè sè. Bhender, bhender. Jhâ' bân mon ngènèng arisan ta' èkabâlâ. Yè, sè ko' ta' tao ngarako. Padâ berarti, padâ. Berarti padâ cerrè'. Berarti padâ cerrè'an, ya. Atau mau mellè kalambhi anyar, mellè jilbab anyar, bân sè lakè' bâ ngoca', "Si, mellè kalambhi anyar, nang, tang pèssè dhibi'." Oh, kajâ' sè bângènè. Boh, malah 8.30. Rèng Arjasa rèya. Bisa ngonjhâng, kadâ' penceramahnya di sana satu orang. Èngghi, sapa orana nè? Ollè bârâmpa mennit? Hah? 55? Sajjhâm la. Sè ngonjhâng kadâ' sè Arjasa, dinna' rèng Ngampong. Ngampong, iyâ Ngampong, nah, ya. Marèna bâdâ penampilan dâri TK marèna, la èdingngaghi ra, abâs la. Engko' ta' joget aja, anu, ghi' buru apa la? Diam, marè diam apa jân polè? Duh, kaloppaè ra kana. Apa? Menghindar dari pergaulan yang tidak, yang terakhir, begadang malam hari kita ibadah. Nèka ta' langkong, jhâ' sakèng sakola'an ro linier. Torè, tabu' lapar. Mon la tabu' lapar, pagghun jâgâ malem. Kèng mon la tabu' kennyang, langsung nyetater, bah. Her. Her. Bah, keluar medu. Keluar medu. Arè sè raddhin, dè, sè dèrè'. Mowana raddhin, jilbab mapan, polana ta' tèdung. Coba dâgghi' ta' ètemmo potongnga rèya. Mon la katondhu langsung, kok. Ajâgâ bân sè lakè'. Bâdâ tamu, yâ. Tapè bi' ghulâ du'aaghi sampèyan ter-sehat kabbhi, ghi. Jadi, empat itu monggo dilakukan. Sampè' dâri empa' kalakowan sè ghellâ' termasuk sala sèttong dâri lèma' obat atè. Lèma' obat atè. Solat malem, tabu' kosong, kan sanèka kan? Obat atè. Nah, dari situ kemudian tanamkan kepada anak-anak kita. Tapi bukan hanya ini yang diharap dari anak kita. Apa? Pendidikan anak kita, yuk dilanjutkan. Kong-langkong sakola'an sè bâdâ è ka'dinto, èssèyaghin morèd. Karna mon tadâ' morèdda, èlang makè madrasah. Mon sampèyan ngèssè'è morèd è ka'dinto, berarti sampèyan mendukung kepada perjuangan agama. Berarti mon sampèyan mendukung ke perjuangan agama, insyaallah ana'na sampèyan bhâkal dhâddhi orèng molja. Ghu-lagghu bhâkal mabhunga ka sampèyan, macellep ka atèna sampèyan. Sèngghâ mon la macellep ka atèna sampèyan, sampèyan makè ta' patè andi' pèssè, senneng, kèng ango' andi' pèssè. Bânnè iyâ. Artèna, walaupun tapèpèt andi' pèssè, senneng, kèng malar moghâ dhâr lancar rejekkèna. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. 1 jam sudah, terima kasih atas segala perhatian. Khudz ma sofa wa da' ma kadar, ambil yang baik-baik dan tinggalkan yang tidak baik. Dan kami mohon kepada Bapak Ibu yang berada di depan mobil saya, kasih jalan supaya saya bisa pulang. Nyaman. Dhâddhi, aroma, Bu. Anjir, ta' bisa jalan, jâ, Bu. Ghânèka ghulâ, anu, ghulâ ka Dâjâ bânnè ka Lawa, ghulâ ka Rembangan. Saka'dinto pamator, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.